Good morning everyone, maray na aga Bicolandia, maray na aga po sa tuyang mga ka-consumer at mga kanegosyo. So, ngunyan po, mag-iribana na naman kita sa laog nin sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 po ninudto, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, hatod sa Indo kang Department of Trade and Industry Regional Office 5. Ngunyan po, inian sa muyang primerong episode ngunyan na taong 2023. Kaya masasabi ko po na saro ining espesyal na episode kasi makakaiba tangon yan syempre ang saro or ang pira sa mga espesyal na tao sa samuyang opisina. Kaya welcome po sa gabos na nagdadangog sa samuya sa giraray ini ang Usapang Consumer at Negosyo. So day po kamo magliwat nin istasyon, yaon po kita para maghatod nin mga impormasyon manunungod sa kung paano kita magiging mga responsableng konsumidor. Asin iniman po ang programa na magtataon nin inspirasyon sa satuyang mga negosyante kung paano ninda mapadakula ang sa inda mga negosyo asin duman man sa mga gustong maglaog sa pagninegosyo ngani pong ma-inspire sinda na mapunanaan sa indang pagninegosyo. Sa giraray, nadadangog kita sa 729 kHz sa DZGB. As in, yaon man po kita sa Facebook, no? DZGB News Online. I-follow po nindo na pig-share mi man po sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Ayan. So mga nakaantabay po sa tuya, kung igwa po kamong mga kahapotan, igwa po kamong mga concerns, as in issues, manunungod sa Department of Trade and Industry, day po kamo mag-alang-alang. Pwede po kamo mag-text sa samuyang text line. Iyo po ini ang text line mi 0999-883-1471. Ayan. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Ayan. So, welcome sa Giraray. Digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So, day ko na po pagparapahaluyon, ipamidbig ko na po ang satuyang magiging bisita ngunya na aga, digdi sa satuyang maiden episode for the year, February 2023. Kaya po, igwa kitang diit na pagbabago sa schedule kan sa tuyang programa kasi dati, every Friday po kita. Ngunyan, every first and third Friday, nasa na po kita kang kada bulan. So, pag-abangan nyo po kami every first and third Friday kang kada bulan. Okay, so maray na aga giraray, ini palan ang sa indong kaiba sa radyo, si Bem Romano Berango ang sa indong ka-consumer, asin ang sa indong ka-negosyo. Maray na aga, ipamidbig ko na po ang samuyang espesyal na bisita ngunya na aga sa episode na ini, first episode kang taong 2023. Daing iba po kundi ang samuyang Regional Director Rodrigo Diggs Aguilar. Maray na aga RD Diggs, bation ta po ang sa tuyang mga paraantabay. Maray na aga Bem, maray na aga sa gabos na mga paraantabay di sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Tama po itong sabi ni Bem na special siguro guest. Kasi ang paghilingkod sa special guest, ito ba ang pang museum? So, ano sa servisyo? So, anyway, maugma po kami na makipag-ulay-ulay sa Indo. May paabot sa Indo ang mga magagayon na informasyon, mga kapakipakinabang na informasyon na pwede tayong magamit bilang sarong negosyante, bilang consumer. Ayan, okay. Tama si RD Diggs. Nalingawang ko, ini si RD Diggs, saro ini sa mga icon. Icon kang DTI. Ayan, so sa halawig na sinerbisyo niya sa gobyerno, talagang yaon siya sa DTI para, ang puso niya, yaon talaga sa Department of Trade and Industry. Kaya talagang espesyal ining sa tuyang makakaibanan ngunya na aga. Okay, so saro pa sa tuyang mga bisita an sa muyang hepe kang Consumer Protection Division duman sa samuya sa regional office sa DTI Region 5 Rawis, Legazpi City, si Mr. Ruben Sombon.
Yes, Bem. Maray na aga sa imo. Maray na aga sa saro sa mga pillars kan DTI. RD Diggs, maray na aga sa imo. Asin sa gabos na nakaantabay ngunya sa tuyang programa Usapang Consumer at Negosyo. Sabi nga ni Bem, first episode ni ngunya na taon, so magiriba na po kita twice a month for the whole year of 2023. Okay. So, ayan, dahil syempre, iyo inian sa muyang pambungad na episode ngunya na taong 2023, kaya igwa kita syempre na i-introduce taman giraray kung ano ini si DTI, ano ang pigigibo ka ini ni DTI, baka masabi sa tuyang mga paradangog o mga publiko. Sabi si DTI, yaon man sa nangayon sa laog kang opisina, nagtuturukaw-tukaw man sa nangayon, nagpalipot-lipot. So ngunyan maaraman ta po kung ano talaga ang mga ginigibo, ano ang mga serbisyo, ano ang mga programa ni DTI. Ayan. So ngunyan po, syempre, yaon yaong kaibatangon niya ng Samuyang Regional Director, si RD Diggs, siya po na magpapaliwanag kung sisay ini si DTI, ano ang pigigibo ka ini. Please go okay, ahead. thank you, Bem. Garo baga ang gigibuhon tangon yan, garo review. Ano? Opo. Normally, ang natao baka kang mga review lesson sa mga gurang. So, let's come up with our review. Actually po, ang DTI, ang basehan kay nitong Executive Order 133 na kung saan sinasabi naman na ang DTI is the primary facilitative, coordinative, and regulatory arm of government pag-abot sa trading industry. Actually po ang DTI duwang bagay ang samuyang ginigibo. Itong inaapod may mga developmental and then itong saro regulatory. Ngunyan, ano po itong mga developmental? Ini pong developmental, ini sa mga samuya, mga proyekto, mga programa na piga-address sa mga requirements kan sa tuyang mga negosyante. Kung paano magnegosyo from the start and then hanggang sa lumago iyan. Halimbawa, ikasarong prospective na negosyante, gusto mo magnegosyo, kaipuhan mo ang tabang, how to conceptualize, ano itong mga pwedeng gibuhon, how to start your business, paano pag-market, paano pag-produce. Depende po kung anong pangangaipunin do, pwede po magtauning katabangan dyan ang samuyang opisina. Ang pinaka-purpose mi talaga digdi is magdakol ang mga negosyo digdi sa tuyang lugar. Ano po gusto tang dakol na negosyo para po unang-una magkaigwa ki trabaho itong negosyante mismo, and then in the long run baka magkatao siya ng empleyo sa sayang mga kataray, sa sayang mga parientes, etc. Now let's admit it, sabi ko nga ni, the government cannot provide all the employment requirements. And that being the case, kay puhanta ang private sector. And the private sector's role, lalo-lalo na itong mga may entrepreneurial inclination, pwede po siya mag-put up negosyo para po matawan ng empleyo ang satuyang mga kahimanwa. Ikaduwa, para po igwa kitang itong inaapod na value adding na mga activities sa satuyang mga raw materials available or skills available na instead na ipabakal ta ang satuyang mga raw materials as raw materials na hababa ang value, then we can process it, pwede tang i-manufacture into something of commercial value ng mga bagay-bagay para po mas malangkaw ang satuyang presyohan ka sa tuyang mga produkto. So ini ang inaapo ng mga wealth creating. Pag baga wealth creating, kung sabi yung nagki-create kita kiyaman, so mabubuhay ngunyan ang sa tuyang mga malls, mga other establishments, service establishments, kasi ang mga tao may kakayahan na magdiyan kasi nga ni may na-create kitang yaman, nakatao kita ki employo, nakatao ki income sa satuyang mga negosyante. And pwede po, depende kung ano ang pangangaipon nindo, kay puan nindo ang skills, kung kay puan nindo ang finance, yan lang po, dahil kamo magduman sa mo para mangutang, taday man kaming ipapautang sa indo. But we can refer you to the appropriate
government or even non-government financing institutions para po sa pangangaipon nindo. Kung magayon ang sa imong produkto, we can help you in marketing. Igwa kaming mga pigibong mga activities like trade fairs and then mga iniapo ng mga market matching activities na kung saan ang sarong buyer piga-refer mi sa tuyang producer para magkaigwan sila ng opportunity na magkauron, magka-negotiate, magkaigwaning transaksyon. Now, or halimbawa, igwa kang sarong produkto na paghunaan mo, pwede pa may potential pa na maging ma-improve. Then we can also assist you sa paagi kan sa muyang mga product development activities. So, iba-iba po. Kung anong pangangaipo kan sa indong negosyo, to the best that we can, itataumi po yan. And if the skills na kaipuhan para ma-deliver ang serbisyo na yan, dahil sa samuya, we normally confer or we refer you to the appropriate other government agencies or kami mismo na kung aking mga experts para po may paabot sa indo itong tabang na kaipuhan talaga nindo. So yan po ang inaapod may mga developmental projects na ang katuyuhan mapalago or para mapunan mo ang sarong negosyo sagod na mag-asenso ini. Ngunyan, igwa po kami ng mga negosyo centers kadaklan din sa Bicol. In fact, we have about 91 negosyo centers na pwede pong magtabang sa indo sa pagrehistro kang sa indong negosyo, sa pagrehistro sa BMBE, even sa pagrehistro sa local government units, pwede mo po yan tabangan. And other government agencies like the BIR, DOLE, etc. So, yan po, available sa satuyang lokalidad. Ang 91 negosyo centers spread all over the region. So, yan po ang trabaho nila. Okay. RD, pwede po muna, madali lang. May follow up question po ako, RD. Kasi bago po na-mention mo, kung kaipuhan kan sa tuyang mga negosyante ki kapital, dai magduman sa DTI, dai makita nagpapautang, ano po. Pero RD, igwa kitang serbisyong inaapod ta sa tuyang mga negosyo centers, available dyan po ang sinasabi tang financing facilitation. Ano po? Yes. So, Yes. pwede man po sinda magdulok sa tuyang mga negosyo centers. Iyo po, ang sabi ko subago dahil magduman sa opisina para mangutang. Pero pwede sila magduman para magpatabang kung paano magutang. Iyo po, oo. Okay, ay po kami inaapod na financing facilitation. Opo. Ito inaapod ang access to finance na kung saan pwede mi po kamong tabangan in your documentation and then referrals to the appropriate financing institution. Kami po sa DTI mismo igwaning financing arm, ito inaapod na SB Core or Small Business Guarantee Finance Corporation, na kung saan dyan po pwede makasubli ang satuyang mga negosyante para gamiton sa indang pagninegosyo. And we have an existing tie-up with them kung paano po mapadali ang pag-process kang sa indong mga applications for finance. Kasi kadaklan RD na sa igwaba kitang Facebook page, ang mga nagme-message dyan, kadaklan dyan, so naghahapot kung paano sinda mag-avail ki mga loans para makadagdag sa indang mga kapital. So iyo po ito nasimbag na ni RD na available ang facilitation yaon sa samuyang mga negosyo centers. Open po iyan para sa gabos. Kaya po, dahil po kita magduwa-duwa na maglaog dyan, magdagos sa satuyang mga negosyo centers na yaon sa mga munisipyo. Ano po? Tama, Bem, dahil sinda masupog na magtarani sa tuya para magpatabang, para maka-avail ki financing. In the same manner na we expect, dahil man sinda masupog magbalik para magbayad. Iyo. Okay, iyo po. So, na-mention ni RD itong mga nagkapira sa mga serbisyo kang Department of Trade and Industry na pwedeng ma-avail kang sa tuyang mga negosyante. Halimbawa, RD may nagdadangog sa tuya, gusto magpuon man ki sarong negosyo. Ano po ang enot niyang dapat gibuhon para po igwa siyang giya? Actually, ang pagninegosyo baga nag-i-start yan sa conceptualization. Ano itong projects na pwede nindang laugan. Normally, dahil po nindo yan makukuha sa ibang tao. Pwede siguro magtao sa indoning tip, but the final decision kung ano ang lalaugan nindong negosyo nasa sa indo po yan. Kung baka sa ano kami nga ni, sabi mi nga ni, we are just a facilitative
coordinative, para sa pagninegosyo. But ang first talagang i-hurdle mo, itong determination kung ano ang pwede kong negosyo, and it could be based unang-una, ano talaga ang hilig mo. Kasi kadaklan sa negosyo, kung minsan nag-start yan sa hobby. Itong garo, libangan lang, and then madidiscover niya so sa iyang produkto out of his hobby, gusto pa lang kay iba or nangangaipo sa iba. Pangangaipo kang iba. So diyan na puon. Or kung minsan you look at the community, pag igwang sarong problema dyan na pwede mong matawan ng solusyon, yan, nagiging negosyo yan. So normally, kadaklan sa mga negosyo, itong kasimbagan kung ano ang pangangaipuhan or sarong kadipisilan na kaipuhang marisolver. So dyan po nagpupuon ang pagninegosyo. Now we can help you on that. And then after, halimbawa, sigurado ka na and then you were able to assemble the requirements, igwa ka na kayo itong plano, igwa ka na kayo itong mga documentation, and then pwede ka na mag-start and then mag-rehistro sa Department of Trade and Industry through our business name registration. Actually po sa pagninegosyo, ang pinaka-first step is registration ka sa imong pangaran. Now, data pag-isipon na ang pagrehistro kang pangaran is a requirement, is just compliance to the requirement of the law, but rather hilingon ta ang pagrehistro kang satuyang business name bilang proteksyon sa satuyang negosyo. Kasi aramtaman po sa nabagadi di satuya na pag ang sarong negosyo nagiging medyo successful, magayon ng dangog sa komunidad, itong iba na medyo hihugakan mag-isip kang sa diri ng diskarte, minakopya na lang. Now, kung minsan sagot sa imong pangaran, kukopyaho ng produkto, etc. Now, if your company or if your business is not registered, medyo po sasakitan ka na habulon itong mga nagkopya or naghabas kang sa imong ideya, naghabas kang sa imong pangaran. So, kay puwantang diit na protection, kaya nga niyan kay puhan maristro sa tuyang opisina. Okay. So, iyan talagang dapat rumdumon na bako sa na iyan for compliance, but Yes. protection siguro RD po both sa parte kang negosyante as in man protection man sa mga consumers. Yes, Opo, oo. RD, maputulon po una natang madali kasi may nag-text po digdi. Hello DTI, as observed po ang mga business establishment digdi sa Legazpi. Di ko na i-mention ang pangaran. Sige. May mga establishments da sa Legazpi, daa po nagsusukli nin tama. Pag may uli ka po na salapi or 25 cents, dai ka na po tatawan. Bako violation po inikan RA 10909. Ano po ang tigigibong aksyon kan DTI digdi? Salamat tabi. Actually, violation yan and okay. Ang samuyang ginigibo kayan, continuous ang education or pagpapaabot ka mga responsibilidad ka mga negosyante in compliance with that specific law na itong no shortchanging. Padagos po sa samuyang pigre-remind. However, kung minsan dahil taman talaga masiguro nagabos ang comply. So, Opo. yan po, inahagad mi man ang kooperasyon ng sa tuyang mga consumers. Opo. Na pwede nindang i-reklamo, ipaabot sa samuyang opisina na kung sisa itong store na dahil nagsusukli, so we can go after them. Pwede din po yan plantaran ng appropriate charges. Ayo po. Ano po, kasi kung minsan kaya ang nagiging isip ta is gobyerno yan, trabaho yan kang gobyerno, dapat gipunin na sa ng trabaho dahil lang magparapalipot sa opisina. Ano po? Pero sa totoo lang po, let's admit it, kulang man ang resources kang sa muyang opisina or any office for that matter, dahil talaga masasaturate ang gabos. So we need the vigilance sa tuyang mga consumers para po ipaglaban ang sa indang diretso. Now, ang iba naman na consumers sabo nakiistorbo kasi nga maulang pa ang samuyang oras sa kadiit na kantidad. Now, pwede man po yan ipaabot nindo sa samuya. Ano itong tindahan, itong pangaran, i-text lang nindo, Opo. and then itong incident, and then kami mismo pwede naman mag-initiate kang samuyang activity, itong mga inaapod ming moto proprio activities, Opo. na kami mismo ma-investigate. But please, dahil ka mo mag-asa na
Kung nagsumbong ka mo, we will just act on the basis na kang sa indong report. Kasi we do our own investigation. Opo. And normally, pag-arog po kayan, kung makorroborate, then we do the appropriate action. Opo. At saka po, syempre po RD, kaipuhan taman ki mga documentation, Yes, ebidensya, aro kayan taday man po pwedeng basta-basta mag-aksyon na day kitang pruweba. Okay, Opo. kung ina na lang po, sa tuyang naman sa nag-text, kung hinahanapan ta ki ano ang ginigibo kang gobyerno, kang TTI specifically, for that specific case, siguro ang hapot ko man, as taga-gobyerno, sa taga-DTI, ano naman ang pwede nindong gibuhon para po mapursigi ang sa tuyang pag-depensa or pag-assert kang sa tuyang right na nababiolate because of the non-compliance kay ni mga negosyante. Magtarabangan kita in short. Opo, ayo, tama po. Okay, so ma'am, salamat po sa imong pagpaabot. Sana po na dangog mo pa po susimbag kan sa muyang RD po, manungod po duman sa imong kahapotan. Okay, so mabalik po kita duman, po RD, sa mga programa kang DTI. Igwa kitang mga inaapod RD na mga banner programs, iyo ini so mga na-implementa mga programa na kung saan nagbenepisyo ang satuyang mga kliyente, so mga existing, buda ining mga ibang programa man para man ini duman sa mga parang potential or would-be entrepreneurs. Ano po RD itong mga ibatang banner programs na inaapod na talagang nagtaoki impact, dakulang impact tabang sa satuyang mga negosyante? Actually, Bem, nakulon yan. Itong inaapod ng one town, one product na Opo. kung saan sa kada munisipyo as much as possible, nag-identify kita kay mga industriya or mga produkto na kung saan ang munisipyo niyan igwang inaapod na competitive advantage na gustong sabihon, pag ang sarong produkto na yan, nataram mo na, halimbawa, longganisa, ginubatan yan. Ceramics, tiwi yan. Gunting or sundang tabako yan, banig, bakaka yan. So mga araw kayo ning inaapod na ito mga produkto o industriya na kung saan ang sarong munisipyo igwaning competitive advantage over others. So yan ang inaapod na utop. Yan medyo dyan po nakafocus ang satuyang kadakla na asistensya together with the local government units and the other non-government agencies. So saro po yan, OTOP, dyan ang product development, marketing, etc. And then, igwa kami itong inaapod na link, itong licensing through innovation, networking, and collaboration. Na kung saan, igwa po ang programa may na garo collaborative efforts with the Food and Drug Administration and the Department of Science and Technology na kung saan ginigibutang madali sa paagi kitabang ang pagkuaki mga license to operate, certificate of product registration, and very lately ilinaog na dyan so IPO, the Intellectual Property Office of the Philippines para po mapadali kung ikutin ang requirement for registration kang sa indang mga trademarks, sa indang mga packaging, etc. So saro yan mga programa. And then igwa kitang inaapon na itong mga industry clustering na kung saan halimbawa sarong grupo kay mga producers belonging to the same industry, ginugrupo tayan para focused ang satuyang tabang, industry clustering. Igwa kita kay itong inaapon ng mga shared service facilities. Ano yung mga shared service facilities? Halimbawa kita grupo kay mga saradit na negosyante, and then sa industriya ta, igwa kita kang pangangaipuhan na teknolohiya, equipment, or proseso na individually siguro kung kita ang mabakal na itang kakayanon. So ang ginigibo kang DTI, ang DTI na mismo ang minabakal kang equipment, kang teknolohiya, and then ini ginigibong common use. Kaya ang shared service facilities kang gabos na mga negosyante belonging to the same industry para po so kadipisilan ninda sa pag-ibok ang produkto because of the absence of that specific equipment or technology na dahil kaninda kayang bakalon, binabakal na po kang DTI sinda ang minagamit. Ang example po kayo ni very concrete example, so ceramics dyan sa Tiwi na kung saan biglang
na-improve ang industriya because of this shared service facilities. Dakul po yan sa mga paragibo ki mga abaka products, food processing, mga packaging equipment. And igwaman po kita ki facilities dyan sa Bicol University and other universities din sa Bicol na kung saan tinawan ta sinda ki equipment itong inaapod na Fab Lab, Fabrication Laboratory, na pwede tang gamiton para pagibo ki prototypes kang sa tuyang mga produkto. Halimbawa, igwa kita naisipan na bagong produkto na as of now siguro na ita pa pwede masabi na may execute yan or magiging acceptable sa market. Pwede lang gamito ng facilities kang fabrication laboratory sa BU, sa Sibiswa, sa Sorsogon State University, sa Masbate, sa Catanduanes, practically all provinces sigwa pa kayan, at least sigwa saro, pwede po yan gamito ninda sa prototyping para pagluwas duman sa Fab Lab, may muna ay inipalan ang produkto na pwede kong gibuhon. Pwede mo yan i-market test. So, napapadali po, nakulang katabangan sa tuyang mga negosyante. And then, so yan ang Fab Lab and shared service facilities. And of course, ining mga financing na we normally refer. Igwaman po kami sa marketing. This is an annual event. Every year, ginigibuta ang sa tuyang Orgulyo kan Bicol, kung saan gabos, kadaklan ng mga producers from Bicol. Itong ready na for them to market outside of Bicol. Dinadareta yan sa Metro Manila. Previously, ang kita duman every year, every October, duman sa Mega Mall, na kung saan ang sa tuyang producers nagdi-display duman, binibenta sa tuyang mga produkto, and what we expect from that activity is maka-generate ki orders para pagbalik sa Bicol, igwasin ng trabahon. Pag may trabaho, igwang employment, igwang income. So, yan ang annual marketing activity. And our marketing assistance does not end with OKB. Dakul pa po ng mga events na sa tuyang ginigibo, both within the region or outside of the region. Igwang po kita mga participants to international trade fairs. So, yan po ang mga examples ng mga banner Programs. sa tuyang pag-implementar. And of course, we have the Negosyo Center na kung saan pwede po magtao ki mga assistants sa tuyang mga prospective and existing entrepreneurs. Mga negosyo centers po, yaon dyan sa iba-ibang munisipyo. Okay. RD, igwa kitang sarong programa na garipin unan ini kang taong 2016 kung di ako nasa sala. Ito bagang KMME, Kapatid Mentor Me Okay. Program. Ano po ini? Ipapadagos pa po ini ngunya na 2023? Yes po, ang KMME ni po so Kapatid Mentor Me Program, Kapatid Mentor Micro Enterprise. Ang pinaka-objective po kay ni is tukduan ang satuyang mga micro and small entrepreneurs kung paano pagpatalagan ka sa ilang negosyo. And this is done through mentoring na kung saan halimbawa may mga successful kitang entrepreneurs locally, Manila-based and other parts of the country, ang ginigibuta po kinukuata sinda as mentors or sinda ang nagtutukdo sa satuyang mga micro-entrepreneurs na satuyang pig-identify, tutukdoan sinda kung paano ninda pinadalagan ang sa indang negosyo. Normally, ang kagayunan po kay ni, ini mga successful entrepreneurs, ang tatao sinda kitip na if you face this situation, halimbawa, negosyante ka, if you encounter this situation or this problem, ini ang sa imong gigibuhon. Kung baga sa ano, dainang na nasasakitan pangmaray ang satuyang micro-entrepreneurs kasi natawan na sindaki idea kung ano ang sa indang gigibuhon should a specific situation arises sa pagninegosyo ninda. Kaya nga po mentoring. Ano po? Kung ba sa lugar so aki pa na negosyo or negosyante inaalalayan kay itong dakula na. So, garo man lang itong big brother, small brother concept na itong ma-experience yan na iyo ang minatao kit pag-alalay, pagtabang duman sa mga saralit pa. Normal, ginagastusan po ini kang opisina, kang Department of Trade and Industry para po mas lalong mapadali ang pagninegosyo. And ang karahayan po kay ni, ito mismo mga participants sa sarong session o sa gabos na sessions kang KMME, nagkakaigwasin dahil network. Kasabay na ang mentor
na kung saan naon dyan nag-create itong opportunities for halimbawa supplier ng raw material, supplier ng packaging materials, or even marketing. Igwa akong produkto aron kay ni so mentor ko man may kabisto sa ibang lugar ay kaipuan yan duman. So nagkakaigwangon yan kibgaro informal arrangement between and among them na magtarabangan. So saro yan sa mga bonus na nakukuha pag-abot sa kapatid mentor me program. Okay, so kaya kasi RD ini ang saro sa mga programa ta na talagang dakulaon so naging impact sa satuyang mga kliyente. Kasi imagine garibaga ini master's program in business nagabus na aspeto kang pagninegosyo mauukdan kan sa tuyang mga kliyente kaya talagang dakulaon ining tabang. Tama ba mga ano yan mga 10 session days. 10 session days and then saro sa mga ginigibo nila itong garo business improvement plan na kung saan ididepensa nila dyan and hopefully the same business improvement plan shall be serve as the basis kung paano nila ma-improve ang sa indang negosyo. Kaya probably ngunya na taon igwa pa kitang budget para sa pag-mount kani or pag-conduct kaining programang ini. Actually, for this year, naka-schedule kita for 2 batches and each batch is composed of about 48 participants. Okay. Tigwa 8 kada probinsya. So dakulaon na bintahe sa sarong negosyante na maging parte kaining programa. So siguro so interesado, so kwalipikado ta igwaman RD igwaman kitang mga requirements. Yes. Oo. Yaon ang samuyang mga provincial offices para sa pag-evaluate kaining sa tuyang mga participants or ang aram ko sa mga basic requirements is dapat nag-exister na ang sa imong negosyo for not less than 2 years. Kasi po nga ni mentoring. Ang gusto sabihin, igwa ka ng basic knowledge. Ang itataon na lang sa imo, dagdag na kaaraman kung paano magnegosyo. Uda sa pa RD gariba ko digdi nagtatapos ang assistance digdi sa programang ini. Even after the program, maski naka-graduate ka na, padagos pa ang sa tuyang pag-monitor sa sainda. Pag-monitor and then pagtao ki specialized courses, halimbawa naka-focus, sometimes may problema nga sa BIR. Ang ginigibo mi kayan, we invite representative from BIR to discuss ano ito mga issues and concerns confronting our entrepreneurs with the hope na at the end of the session magkakaigwa kalinawan, mas mapapadali ang mga transaksyon with other government agencies. Yan. Oo. So talagang ang sa tuyang mga negosyante daina pong kapod kaini duda or daina dapat magduwa-duwa pa na patalubuon ang sa indang mga negosyo kasi yaon ang gabus ng mga ahensya di gobyerno nagtatarabangan. Saro papalan bem igwa kita in connection with the OTOP bagano. Igwa kitang 11 OTOP Hubs. Opo. Philippine OTOP Hubs. Ano po ining OTOP Hubs? Ini po sarong proyekto kang DTI na kung saan we collaborate with the private sector, sarong negosyante, para siya po mabugtaki sarong facility na kung saan ang local products na normally being sought after kang sa tuyang mga tourist, dyan po binubugtak, i-display para po mabisita kang sa tuyang mga tourists, mga visitors na kung saan pwede na sila dyan magbakal kipasalubong. So digdi po sa Bicol region, igwa na kita ni mga OTOP Hubs na nagbebenta ka mga Bicol products na dinadara sa ibang lugar. Saro kaya yaon dyan sa yaon dyan sa Bicol International Airport. Igwa kita digdi sa Pacific Mall Compound, and then iba-iba pang mga tourist destinations. And we also have about 6 OTOP nooks. Tumasaralit na mga corners na kung saan available ang mga pasalubong. So digdi po sa Albaigua nakita ki anom na mga hotels na host kang inaapod ng mga OTOP nooks. The same purpose para ma-expose ang satuyang mga produkto, magkaigwaning lugar ang satuyang mga
visitors coming from other areas na makabakal kan sa tuyang produkto. So ini po RD saro ini sa tuyang mga access to market no Yes, na pigsasabi access to market na Opo. assistance. Okay, oo. So ayan na mention ni RD so mga banner programs na yaon iyan duman nakapalaman sa tuyang developmental side no. Yes. Opo. So ngunyan RD kaso bago napahapyawan mo na itong kung ano ang natata na kaipuhan ta magparehistro ki business name. So sabi ta baga bako sa na ini for compliance kudi isipon ta na protection ini sa side kang negosyante buda protection man sa side kang mga consumers. Opo. Ngunyan RD talaga po natata ano ining sinasabi tang business name natata kaipuhan talaga mag register ki business name sa DTI o ano ang mga requirements, sisay ang dapat mag-register. Sisay po masimbag, si RD o si Sir Ben? Kanang wala Ben. Sige na Sir Ben. Sige po, Ma'am Bem. Liwat po, Diyos maray na agad sa boss. Ang business name po kaya yan, so pigagamit mong pangaran in relation sa imong negosyo. So other than your true name, kay puwan mo po iparehistro sa DTI ang sa imong business name na gagamitin po sa imong pagnenegosyo. And Ma'am Bem, liwat po sa tuya pong paliwanag na ang business name registration, bako po yan lisensya para magnegosyo po kamo. Kaya po anta po manggiraray mag-secure kay itong mayor's permit kung saan po kamo located na LGU. Okay. So, ining business name tabi Sir Ben, parang bago ka magpuon, bago ka makapag-operate, bago ka pa ma-legitimize ang sa imong negosyo, kinakaipuhan mo ka ini mag-register. Ano tabi Sir Ben? Kasi gari Sir Ben, daiman piga tauan ki mayor's permit buda kung ano pang mga nagkakanigong permit na kinakaipuhan kung dai kang business name. Iyo, Ma'am Bem, kasi po ang sabi nga ni RD Kasabago, ang DTI ang saro sa mga regulatory na mga agency manungod po sa business name registration. So kay po anta po i-regulate ining business name para po day po magkaparehas ang sa inyong mga gagamito na pangaran kasi nakakaigwa ki issues pag medyo ang pangaran mo medyo similar duman sa kataning mo. Syempre day ka man matugot, Ma'am Bem, na may kaparehas kang pangaran sa imong negosyo. So kay po anta po i-regulate yan. So Sir Ben, ano ang mangyayari or ano ang gigibuhon ni DTI duman sa mga nagnenegosyo na daing business name? Igwa ba kita kaan na parang penalidad? Yes, Ma'am Bem. Igwa po, syempre, pag naggamit po kamo ng business name na bako o rehistrado sa DTI, it's a violation of course. And di po kamo makakakuha ki mayor's permit or any other government permits na wala po kamong DTI pag magmanegosyo po kamo. So baka maghapot pig-urulayan tangon yan ang business name registration kasi sa pagbungad kang taon sa bulan na Enero, Pebrero, Marso, yaon dyan ang bulk kang business name registration tanata yaon man dyan so mga nag-a-apply kang mga renewal Sir Ben sa business permits ninda sa mga LGUs. So bago sinda matawan yaon dyan so business name pigahagad kaya iyan ang yaon dyan so bulto kang samuyang applicant sa business name registration. Sir Ben, para matauan ta ki idea ang sa tuyang mga paradangog kang taong 2022 pira ba so na-isyuhan? Pira so business name registration? Business names registered kang taong 2022? Sige, Ma'am Bem, mas magay na pag-ulayan ta kasi gari naging offshoot ini kang pandemic ta kasi during kang pandemic ta nangalas kita ta nagdakulugod sa business name registration because so mga tao yaw lang sa harong ninda nagdinakalog sa trabaho ninda then nag-isip sindang ibang paagi para kumita. So kung ilingon ta Ma'am Bem mapong kitang 2019 dahil pas pandemic nasa 23,000 lang plaso business name registration ta. Pag abot kay ni 2020 ini so kasagsagan kang pandemic ta nag-shoot up ini Ma'am Bem sa maabot sa 35,927 business name registration
Digi sa Bicol region. So pag abot kan 2021, mas lalo pong nadagdagan ini. 35,500 medyo nagbaba siya kan 2021. Naglangkaw ulit siya ngunyan kang 2022 naging 39,389 na business name registrations po, Ma'am Bem. Okay. So talagang nahiling ta su ano ang pod kay ni su dalagan, Yes, so nag-shoot up incremental talaga na, siya. So historic ang business name registration. Nagdadakol po talaga nakakaisip magnegosyo. Lalo na kan sinabi mo kang pandemic kasi na yaong baga duman su mga nag-emerge, no? Nag-emerge su mga bagong mga classic negosyo, su mga online sellers, su mga iba-ibang klase, su mga delivery services, su mga logistics. Duman iya nag-shoot up, nagdagdag talaga kipira daw ining porsyentahe. Dakol, ano Sir Ben? Yes, Ma'am Bem, pinanginutan ini kang ang kadakol na nagrehistro sa tuya sa uning mga sari-sari stores. So retail selling ng sari-sari stores. Saro ini sa mga top na nagrehistro for 2022. Sisundan din ni Ma'am Bem kaning mga mobile food service activities natin. So naging mo mga karinderya, food cart. So iyan po, so top 2 na mga negosyo for 2022. Okay. So Sir Ben, so mga daipa nakapagrehistro kan sa indang mga business names, so mga may balak magnegosyo, ano po ang inot nindang dapat gibuhon para makaparehistro sa insinda maparehistro? Yes, Ma'am Bem, liwat po ang samuya pong sa detail po ang pig-accept mo lang pong registration. Ito pong sole proprietorship, Ma'am Bem. So, mga single proprietorship. Kung partnership ka, corporation ka, cooperative, bako po sa DTI kang magduman. Sa mga marehistro naman sa DTI, sa mga single proprietorship, pwede po kang magrehistro sa mga negosyo centers na located na harani dyan sa mga LGUs nindo. So sabi nga ni RD, kasi bago igwa na kitang 91 na negosyo centers region-wide. So magpili na lang po kami dyan kung harin po pinakaharani nindo. Pwede po kang magrehistro dyan kan sa indong business name registration. And kung may access hinda, Ma'am Bem, sa online, igwa po kitang online business name registration na kung saan nga kung nahilig ta sa data almost 30% na, Ma'am Bem, kang 2022 o 28% to be exact ang nagrehistro na via online. So end-to-end transaction na siya, Ma'am Bem. Di ka na maduma sa opisina or sa negosyo centers. Halaton mo lang po sa email mo, so registration mo, ang payment kaya igwa po kitang GCash, Paymaya, or even sa Land Bank or even dyan sa mga bayad centers ta. Okay, so promote na iyan Sir Ben, na para maiwasan na itong sa indang pagbiyahe, luwas sa laog kan sa indang mga harong, kung igwaman sa ng mga internet connections, pwede na sinda makapag-register kang sa indang mga business names right at their fingertips. Yes, Ma'am Bem, using their mobile phones. Aramdaman na medyo busy din mga negosyante. So para dumala na sa comfort kan sa indang tindahan, pwede na po sindang mag-rehistro or mag-renew kan sa indang mga business. Ano, Sir Ben, palan ang mga pwedeng gamito na mode of payments digdi sa online registration? Sige, ang nanginginutan ta digdi ning GCash. So may GCash kita, igwa kita ang Paymaya, pwede man sa credit card, pwede man sa Land Bank, or pwede kang magduma sa mga bayad centers dyan sa mga convenience stores natin. Yaw lang sa Indo. So even dyan sa mga Palawan Express, mga mga dyan, na pwede na po kamo dyan makipag-coordinate para sa bayad kang business name nindo. Okay, so bako na talagang dipisil para sa tuya na magkapagpuon kita kan sa tuyang mga negosyo bago kita ma-operate. Pwede ngo natabing makapagparehistro ngo na kita kan sa tuyang mga business names. Ano, Sir Ben? Yes. Kasi 'di ba, ano nga ini baga, Sir Ben, gari ini pagbunyag no kan sa imong negosyo, gari man sa nakita bago kita iluwas sa kinaban, bago kita i-expose sa komunidad, ibunyagan kita para mamidbidan. Sarong paagi para sa pagpamidbid kang sa tuyang negosyo. Yeah, Ma'am, Yes tama. po, RD. Siguro, Bem, taon taman advice ang sa tuya mga para parehistro ki business name na within 1 month after na ma-register sa DTI, dapat ipa-register na ninda sa Bureau of BIR. Internal Revenue. Otherwise,
kung dahil sila makaparehistro, baka ma-penalize sinda. So, additional information na rin din duman sa mga applicants sa business name. Okay, oo. So very clear po. Ano po, after 1 month na nakapagparehistro kang business name sa DTI, kung Within pwede 1 po, month. opo, magdiretso na din sa BIR para po sa indong registration man sa Bureau of Internal Revenue. Otherwise, mapipenalize tabi. So, imanganing maiwasan tang mapenalize, gibuhon ta po na su tamang proseso. Okay. So, Sir Ben, after po kang business name registration, igwapang mga lisensya na gihinahagad sa inda bago makapag ma-legitimize o ma-legalize nindaan sa inda mga negosyo. Kaya dapat iyo po ito ang susunod doon. Gari kang January, Sir Ben, igwa kitang inaapod na ito, boss? Business one-stop shop. Ngunyan day na. So ibang palabos pa rin. Nag-extend pa. Iba pa makitang boss na yaon sa mga LGUs ta, ma'am. So yaon dumanda ina sinda madidipisilan na mag-secure kang mga iba-ibang klaseng licenses na dapat nilang i-secure bago sinda finally ma-issuehan ki mayor's permit. Ano po? Okay. Sir Ben, sa business name po, igwa ka pang gustong ipaabot po, idagdag? Yes, ma'am. So ma-renew po kang business name nila. So pigkatoda pong na pwede na sila mag-renew kang business name is 6 months before kang expiration. So alawig po yan, ma'am, na pigkatoda ang allowance sa inda. So 6 months bago mag-expire po sa business name registration nindo, pwede na po kayo mag-early renewal. Kasi po ang validity, baka po kasi nakakalingaw sa iba't ibang negosyante. 5 years po kasi ang business name ta. So baka nalingaw ka mo, nalipat ka mo, na due for renewal na pala. So 6 months before, pwede na po. Pero pag after kang expiration date kang business name nindo, igwa pa man po kami pigtatao, ma'am Bem. Igwa pa kitang pigtatao na Grace period. na 3 months na mayo pa ning penalty. So pag after 3 months na day pa po nindo pig-renew, magkakigwa na po kitang surcharge sa pigapon. And 6 months after kang expiration, that's the time, ma'am Bem, na ika-cancel na o mawawara na sa database itong business name nindo. Yung ibig sabihin kayo, ma'am Bem, kung may mag-apply na iba na gusto itong pangalan nindo, baka pwede na po itong gamitong kang iba na applicants ta. So mawawara na po ito sa database kasi day na po nindo pig-renew after kan 6 months na pigtaw sa tuyang grace period. So tandaan pong maray ang expiry kang sa inyong mga business name certificate. 5 taon niyan. Kadakulan ka, Sir Ben, nakakalingaw ang pag-renew. Tas sa kahalawig kang 5 taon, nalilingawan na ninda. Kaya nga pwede na sinda, Sir Ben, mag-renew 6 months before the expiry. Tama? Tama, ma'am Opo. Bem. 6 Okay. months before, pwede na akong mag-renew. Then, ma'am Bem, ipahabol ko lang Opo. para maaraman man kang mga registrants, so pigbabayadan. Okay po, sige. Para igwa ka mong guide. Oo. So, igwa po kitang apat na territorial scope. Ang pinakabarato pong pigbabayadan hindi pong barangay, ang territorial scope. Kung saan babayadan lang po nindo is only 200 pesos And 30 pesos. plus 30 pesos na documentary stamp. Stamp tax. So, city or municipality naman, ma'am Bem, Implication ito po. ang barangay po, RD, kumbaga sa itong barangay mo, dumang ka lang pwede mag-put up kipirang branches or ilipat mo maski sa inapurok dyan sa barangay mo. Iyan lang po ang ibig sabihin. Pero day ka man po babawalan ng pakipag-transact business outside kan sa imong barangay. Even the whole Philippines, pwede ka po makipag-transact business. Iyan lang po, so location lang po kang negosyo mo kung saan ka po nakalocate. Iyan lang po para so pig-abot ang 1 DTI kung wala ka magkibalak na Single, mga branches or maglipat-lipat, pig-advise ta, ma'am Bem, na barangay lang po ang kaunita. So masunod po diyan, RD, ma'am Bem, ang city or municipality na kung saan ang babayadan po again is only 500 pesos plus 30 pesos na documentary stamp tax. Ang sunod naman is regional in scope.
So medyo mahal na po siya. So 1,000 pesos na po siya. So ang ibig naman po sabihin kang balikan ko so city or municipality, ang ibig naman po sabihin kayan anywhere kung saan ka po located na LGU, pwede ka po mag-put up maski pirang branches. And ilipat mo kung saan na barangay naman, pwede po yan. And again, di ka mo po lilimitahan ang transaction mo, business transaction mo, limited lang naman sa kung saan kang LGU naka-locate. So bako po ibig sabihin. The same kang barangay, anywhere in the Philippines, pwede ka makipag-transact business. So, pantulo mambem itong regional in scope. So, ibig sabihin kaya, alam ka naman, siyempre babayaran ka. Kung saan, igo po kitang hagad na 1,000 pesos na, plus 30 pesos na documentary stamp tax. Ang pang-ultimo mambem, ining national. Ining national naman ini po sa mga dakol ang branches na located nationwide. So sarong DTI lang po ang kaipuan nindo na paparehistro. Pero ang babayadan po nindo Ma'am Bem Digdi is medyo alam ko naman. Kasi 2,000 na po ang babayadan nindo plus 30 pesos na documentary stamp tax. Okay, so tandaan po nga to sa mga maparehistro kang mga business names, iyo lang po ito ang hinahagad na bayad o fee. Dai na pong iba. Tandaan ta po itong mga nabanggit na mga amount, dai na pong ibang hinahagad para po makapagparehistro kamo kang sa indong mga business names. Okay. So, balikan ko si RD ngo na Sir Ben. Kasi aram sabi ta baga kasubago si RD saro ini sa mga pillar, saro sa mga icon kang Department of Trade and Industry, lalong-lalo na sa Region 5, no? Kasi bako man sa pag ano ba ang apod ka ani? Si RD na sana ang natatada sa muya. Dai na kaming mahaputan pa na kumbaga cream of the crop. Mauubos na. Naubos na. RD, bilang pong pang bungad ng mensahe para sa satuyang mga kliyente sa consuming public in general, ano po ang sa imong ipapahayag po sa Indaga, boss? We're talking about consuming public, meaning mga consumers. Yes. Okay, ang DTI po yaw nigdi para magtauning protection sa diretsos kang sa tuyang mga consumers. Ang ginigibumi nga ni igwa kami ng mga consumer education activities na kung saan pinapaabot mi, pinapaaram sa tuyang mga consumidores kung ano ang mga basic rights nila, including responsibilities. Ang gusto mi mangyari digdi is maging inform kita, aram ta kung ano sa tuyang mga diretsos, aram ta sa tuyang responsibilities with the end in view na maging vigilant kita. Bako man po maray na nababiolate na ang satuyang mga diretsos pero silensyo lang po kita because nangyayari po kung minsan ng pang-aabuso kasi po so nagiging biktima pinipili na maging silensyo na lang. Now there are transactions na kung minsan with our mga businessmen na so kung paghuna ta kita na dihado ang dapat ang gibuhon unang-una is ipaabot sa inda ang sa imong reklamo with the hope na sana matawaning attention, but in case da ininda matawaning solusyon ang sa imong problema, then you are free po na mag-file ning formal complaint sa samuyang opisina. Kasi po, yung kaming sinusunod na proseso kayan, unang-una pipaagian sa mediation meeting or conference na ang pinaka-objective is magkaigwaning agreement. But kung mag-abot sa panahon na dahil talagang magka-agree, then we proceed with adjudication na kung saan after hearing the sides of the complainant and the respondent, we render decision. Yan na po. Now, there are also cases na dahil na naghahalat ng complaint ang opisina on our own, itong inaapod na motu proprio activities, kami minamonitor, and then if we see some violation na affected ang satuyang mga consuming public, especially sa product quality, sa warranties, etc., DTI na mismo ang nagpa-file kay formal complaint. Dahil na kami naghahalat kay reklamo coming from the private sector. Meaning, we are adopting both itong proactive stance. Kami mismo on our own, we initiate or we also act on the basis of the complaint that we receive from our consumers. Now, we cannot do it alone. We really need the cooperation of our mga consuming public so we can act on
issues and concerns na paghuna ta affected ang satuyang mga diretsos. Now, ang pakiulay mi man sa mga negosyante, let's make business bako man para kumita lang kundi maitao ang serbisyo sa satuyang mga consumer. Siguro ang magayon na mindset is we make business by providing service to our clients. Bako itong we make business because we want to make money to earn much profit from these activities that we do. So yan siguro ang magayon na mindset para naiwasan ta ang dakol na problema sa pagninegosyo o dakol na problema bilang sarong konsumidor. Ayan, magayon nun so sinabi ni RD, no, manungod sa mga reklamo ta bilang mga konsumidor, dai po kita magreklamo sa Facebook, dai kita magreklamo sa DCGB. Magduman po kita sa tamang ahensya para po ma-address ang satuyang mga reklamo. Kasi po kung masuriyaw kita sa Facebook, kan satuyang mga reklamo, dahil man po kimasimbag dyan sa tuya. Ayo po. So yan po, kadakol na mga dapat na aramon ta pa as consumers. Tama man sabi ni RD kanina, no, na ang bilang consumers dapat bako talang haputon kung ano ang ginigibo ni DTI digdi sa mga airing establishments kundi kung ano man ang ginigibo ta bilang consumers. Ano po? Okay, so bago kita magpaaram, igwa kitang diit na pakonsuelo sa satuyang mga paradangog, siguro aramon ta kung talagang nagdadangog sinda. Igwa po kaming ihapot sa satuyang mga paradangog. Magtao kiduwang banner programs kang DTI na na-mention kasubago ni RD. Ayan. So, inuulit ko po ang satuyang linya 0999-883-1471. Magtao kiduwang banner programs na na-mention ni RD kasubago. Nagkapira po ito. Duwa lang po ang itatauta para makakuha kita ano ang sa tuyang papremyo, Sir Ben? Igwa pa ba kitang papremyo? Gift certificate na kantidad ki 300 pesos para sa enot na makasimbag kitama. Magtao kiduwang banner program na na-mention ni RD Diggs Kasubago. Ayan. Okay. So, RD, para naman po sa mga siguro sa di ba take chance mi ini na makaiba ka ngunyan digdi sa first episode kan sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo bilang piraba habo ko man ika-RD pagurangon pero kaipuhan maaraman kang sa tuyang publiko kung gurano ang pagkamuot mo sa serbisyo publiko kung gurano ang pagkamuot mo sa DTI. Buot sa kaaraman kang gabo si RD Diggs po nag-serve na 41 years sa government service sa DTI. At the time na ma-retire ako, February 24, I think it is 7 days short of 42 years. Wow! Imagine that! 42 years, no? Sa government service. Ganon ka in love si RD sa service, sa public service, sa DTI. Ano po, RD, ang maiwawalat mo sa mga nawala sa mga samuya mawawalat lalong-lalo na sa mga kliyente na kung saan siguro in one way or another nagtao ka man ki impact sa inda. Siguro ang pinakamagayon na mawawalat is itong panahon na you showed what government service is, that this is purely intended to provide service to our clients, itong matawan taning tunay na serbisyo. And then, ano pa? Itong dahil kang ginibo na makakaraot sa imahen, kang gobyerno, kang opisina na sa imong pigtatrabahuan. Sabi ko nga ni sa DTI, if you work with DTI, you can look straight to the eyes of the public na we're doing what is right for our clients and we're not doing anything na makakaraot sa pangaran kang opisina, makapapaboran ng sa imong sa diring agenda. So, kung baka sa sa DTI nga ni, sabi ninda, serbisyong higit pa sa inaasahan. So, I think that is one. And I think for the past 42 years that I've stayed with the government, I think I have done just that, no? Itong ipahiling sa tuyang mga kliyente na this is the type of government service which should be provided.
So siguro yan that ang samuya pong pag-i-exister sa opisina, kung ang rason kang existence mo sa sa DTI is ang kliyente, then we might as well provide them the best service that they deserve. So yan na lang siguro. Okay. Salamat na dakulaon po RD Diggs. Sa ngaran po kang bilog na puwersa kang DTI Regional Office, asin kang bilog na puwersa kang mga civil servants digdi po sa Region 5. Siguro po dakulaon ng pasalamat mi sa sarong arog ki RD Diggs na nagsirbe ki tunay sa gobyerno, asin nagtalagang daing maiwawalat kundi sa iyang mga ehemplo na ano ta natangad sa satuyang mga pillars arog ki RD Diggs. Kaya salamat na maray RD Diggs for the very fruitful and productive years that you have spent with the department, and for salamat nakatrabaho mi ika or naging parte ka kang buhay mi sa DTI. Ayan, so sabi Salamat man, Bem, for bringing me here for my pre-departure appearance. At nag-overtime na kita, sorry sa masunod na programa. Shout out po sa gabos na nag-antabay kan sa tuyang programa, si Miss Teresita Jacobo, si Miss Emelita Heroy. Salamat po sa pag-antabay sa gabos na taga DTI Regional Office na nagdadangog daa po sa ngunyan sa tuya sa programang ini, asin hiling ko man may mga taga ibang provincial offices, DTI Catanduanes, asin sa iba pang probinsya kang DTI. Salamat po sa pag-antabay. Sir Ben, salamat. Meron ka pang huling mensahe? Okay, so sa Giraray po, ini ang sa indong kaiba sa radyo, naging maray po sa tuyang opening ngunya na taon. Syempre, nakaiba ta, so sabi tangani, so sa mga pillars kang DTI Region 5, si RD Diggs Aguilar. Salamat po sa pagpaunra kaining sa tuyang imbitasyon. Inigiraray ang sa indong kaiba sa radyo, si Bem Romano Berango. Nagsasabing maray na udto. Maghirilingan po giraray kita, mag-iribanan giraray kita sa third Friday kang bulan na Pebrero sa siring na oras, alas 11 hanggang alas 12 ninudto. Salamat! Maray na udto po. Thank you. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry.